kawan, salah kawan. Niat nian dia tadi, Kak. Kalian. Niat nian dia tadi, niat nian. Lah nunduk masih di itu kenyo.